Obrigadu ba kolega sira hotu. Hanesan kolega sira akompaña iha órgauns komunikasaun sosiál, plataforma dijitál online sira, iha média sosiál, kona-ba Prezidente Konsellu Administrasaun RTTL, irmaun Eliseu Isaac Fernandes. Tantu ita hotu, imi hotu akompaña iha deklarasaun oioin ne'ebé fó sai husi entidades oioin, inklui señór Primeiru-Ministru, kona-ba saida maka akontese ba iha ha'u-nia irmaun Eliseu Isaac Fernandes, Prezidente Konsellu Administrasaun RTTL, empreza públika. Ha'u hakarak atu esplika ba kolega sira katak bainhira Konsellu de Ministrus hili nomeia irmaun Eliseu Isaac Fernandes kuaze tinan ida liubá, baze ba iha nia kapasidade intelektuál, nia kapasidade profisionál ne'ebé nia iha. Iha kuaze tinan ida lidera RTTL, iha tinan liubá, liuliu iha fulan Dezembru, ha'u-nia irmaun ne'e simu pose hanesan vise primeiru ezekutivu, vise primeiru sekretáriu ezekutivu ba iha organizasaun juventude iha partidu CNRT. Bainhira iha tomada de pose ida-ne'e, hanesan ha'u hatete tiha ona katak ha'u rasik la iha koñesimentu i la iha informasaun ne'ebé hato'o mai ha'u kona-ba ida-ne'e. Ha'u hakfodak bainhira irmaun jornalista ida husu kona-ba pozisaun ne'ebé irmaun Eliseu hetan iha fulan Dezembru tinan liubá. I ha'u hateten katak ha'u sei verifika lai, haree took nia verasidade loos ka lae, mas depois ha'u akompaña husi média, husi média sosiál, husi órgauns komunikasaun sosiál, hatudu katak loos duni irmaun Eliseu hola parte iha organizasaun juventude partidu CNRT. Ha'u hakarak hatete ne'e katak tuir artigu 13, Dekretu-Lei 42/2008, ne'ebé transforma RTTL husi servisus públikus ba empreza públika. Maka, iha artigu 13 ne'e hateten Ha'u lee ho portugés para, iha artigu 13 ne'e hatete kona-ba estatutu membrus Konsellu Administrasaun RTTL. Não pode ser membro do Conselho de Administração quem seja simultaneamente, ida, funcionário ou agente da administração pública, katak labele sai membru Konsellu Administrasaun ida ne'ebé nia funsionáriu públiku ou ajente administrasaun públika. Tuir fali segundu, hatete dehan, dirigente de um partido político. Katak nia, se nia sai membru Konsellu Administrasaun RTTL, nia labele sai dirijente iha ba partidu polítiku sira. Tanba ne'e, iha deklarasoens barak, iha komentárius barak, ho liafuan inkompatibilidade. Se ita haree ba iha artigu 13, Dekretu-Lei 42/2008 ne'e, se bainhira ema ida ne'ebé asume hela kargu membru ka prezidente RTTL, nia labele sai dirijente partidu ne'e. Agora, se irmaun Eliseu Fernandes asume ona kargu iha hanesan dirijente iha partidu ida, maka automatikamente hanaran inkompatibilidade. Katak labele asume tan kargu ida ne'ebé nia asume ne'e. Ha'u hakarak esplika mós iha ne'e katak, depois de deklarasaun barak ne'ebé sai husi média sosiál, órgãos komunikasaun sosiál, médias konvensionais, plataforma sira, iha mós pergunta ne'ebé kolega jornalista sira hato'o ba señór Primeiru-Ministru iha Palásiu Prezidente. Señór Primeiru-Ministru hateten katak, ami hein Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál mai hato'o iha Konsellu Ministrus, maka ami bele hola desizaun. Ida-ne'e loos ka lae? Tanba ne'e ha'u fila husi servisu ida iha rai-li'ur horisehik, sesta loraik. Sesta loraik ne'e kedas ha'u hasoru Primeiru-Ministru. Horisehik, sesta loraik ha'u hasoru Primeiru-Ministru hodi bá halo relatóriu kona-ba situasaun ida ne'ebé kona-ba iha prezidente RTTL. Tanba sá? Tanba diskusaun barak iha públiku, impresaun barak iha ona públiku. Entaun presiza ha'u mós esplika ba señór Primeiru-Ministru kona-ba situasaun ida-ne'e. Ba ha'u orientasaun Primeiru-Ministru ne'e orden. Hanesan membru governu ne'ebé haree tau matan ba órgãos komunikasaun sosiál. Área komunikasaun sosiál nian, inklui RTTL ho Ajénsia Notísia Tolu ne'ebé tutela mai iha Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, maka orientasaun Primeiru-Ministru nian ba ha'u orden. I saida maka orientasaun Primeiru-Ministru nian mai ha'u, katak se bainhira Prezidente RTTL sai ona dirijente ba partidu ida, maka ne'e inkompatibilidade. Inkompativel atu asume kargu hanesan prezidente RTTL. Ne'e orientasaun ne'ebé señór Primeiru-Ministru hato'o mai ha'u. I nia inkompatibilidade ne'e, nia prosesu la'o oinsá. Tantu ho artigu 13, alínea 1 ho alínea 2 ne'ebé ohin ha'u lee, ne'e hatudu katak prezidente RTTL inkompativel atu asume kargu hanesan prezidente. Maibé nia prosesu tenke liuhusi Konsellu de Ministrus. Tanba ne'e mak ha'u hatete ba kolega sira. Iha Konsellu Ministru tuirmai, ha'u sei aprezenta tuir orientasaun señór Primeiru-Ministru nian ba ha'u. Ha'u hakarak fó ezemplu ida ba públiku. Iha momentu prezidente RTTL asume husi señór José António Belo. Bainhira ha'u hatene katak nia husi partidu A. Maibé tanba nia mezmu ke nia militante ka simpatizante husi partidu A ka B, iha momentu ida-ne'ebá. Maibé tanba nia momentu ne'ebá la hetan nomeasaun ofisiál husi partidu, entaun nia servisu la'o nafatin. Maske wainhira iha momentu ne'ebá irmaun Zé Belo hetan tomada de posse husi partidu PLP, hanesan vise-prezidente ba CPN partidu PLP nian, maka nia inkompativel tuir artigu 13, Dekretu-Lei 42/2008 ne'e. Tanba ne'e maka iha momentu ne'ebá Konsellu Ministrus ezonera ita-nia kolega irmaun Zé Belo. Ne'e tanba sá? Tanba ita hotu tenke hakru'uk ba iha lei. Tanba ne'e maka ohin ha'u hakarak hatete ba kolega sira katak depois de ha'u konsulta ho mós dirijentes balun iha partidu CNRT, inklui sekretáriu-jerál CNRT, ha'u mós konsulta ho komunidade média senior sira, liuliu sira ne'ebé liuhusi broadcasting nian. Ha'u mós rona hanoin balun husi Konsellu de Imprensa. Ha'u mós rona husi organizasaun jornalista sira, sira-nia hanoin liuhusi média sosiál, no mós husi média konvensionál sira. Maka atu hatete ba kolega sira katak prosesu ikus liu sei iha, sei lori ba Konsellu Ministrus iha Konsellu Ministrus tuirmai. Tanba desizaun iha Konsellu Ministrus só ha'u-nia proposta. Proposta sei mai husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, hanesan instituisaun ou membru governu responsavel ba órgaun, ba iha órgaun komunikasaun sosiál, ba iha komunikasaun sosiál, i liuliu ba iha RTTL, empreza públika, ho Ajénsia Notisioza Tatoli ne'ebé tutela mai iha Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Karik ida-ne'e mak ha'u bele hatete, tantu prosesu ikus liu, ha'u sei lori ba iha Konsellu Ministru. Maibé haree ba situasaun de agora la'o daudaun, ho bazeia ba iha artigu 13, alínea A ho B, maka Prezidente Konsellu Administrasaun RTTL, ita bele dehan hanesan inkompativel, ka iha inkompatibilidade. Oke, ha'u hanoin mak ne'e de'it, kolega sira, ida-ne'e mak ha'u hakarak esplika. Tantu ita hotu hein, iha prosesu tuirmai, iha Konsellu de Ministrus, mak iha kompeténsia atu nomeia ho ezonera. Oke? Obrigadu ba kolega sira. Maka ne'e, ne'e mak ha'u dehan daudaun ne'e. Orientasaun Primeiru-Ministru mai ha'u ne'e, ba ha'u orden. Ne'ebé, kuarta-feira iha Konsellu Ministrus, ha'u sei aprezenta. Mas se kuarta agora Konsellu Ministru la iha, kuarta mai fali ha'u aprezenta. Tantu Konsellu Ministru ida ne'ebé tuirmai ne'e, ha'u sei aprezenta. Ne'ebé, agora ami haree hela prosesu ne'e, prosesu ne'e to'o ona iha ne'ebé. I ha'u mós langsung ha'u hatete, ha'u mós halo hela kontaktus ho partidu ne'ebé agora kaer governu, partidu CNRT ho Partidu Demokrátiku. Tantu ha'u halo kontaktus hodi nune'e to'o iha Konsellu Ministrus hodi bele hetan desizaun ikus. Obrigadu. Ida-ne'e mak ha'u hatete, ha'u sei halo konsulta. Ha'u halo konsulta, maibé desizaun ikus atu ezonera ka atu nomeia ne'e iha Konsellu Ministrus. Ha'u-nia kompeténsia atu propoin i atu bele justifika se ha'u propoin ida, António ka José, ha'u tenke justifika tanba sá mak ha'u propoin António José. Hanesan mós ha'u halo iha momentu ha'u propoin irmaun Eliseu Fernandes ba iha Konsellu Ministru. Ne'ebé se karik to'o iha Konsellu Ministru maka hola desizaun tuir orientasaun ne'ebé Primeiru-Ministru fó mai ha'u, maka to'o tempu ne'ebá ita sei, kolega sira sei rona. Maibé, atu hatete iha ne'e katak, agora ha'u sei halo hela konsulta ho partidu, dirijente partidu, partidu ne'ebé ukun daudaun ne'e CNRT ho Partidu Demokrátiku. Ne'e ka? Lae. Ida ko'alia ne'e espesiál ba iha média. Liuliu ba iha ne'e estatutu RTTL nian. Lei ida, dekretu-lei ida-ne'e, ne'e vigora ba iha RTTL de'it. Ne'e la'ós ba iha hotu-hotu. Tantu, se ema ida, por ezemplu, xefe departamentu, ema ida, ne'e regula ho lei Komisaun Funsaun Públika. Ida ha'u ko'alia ne'e, ne'ebé regula ba RTTL de'it. Ne'e ka? Ne'e mak dekretu-lei 42/2008 ne'e, ne'e regula kona-ba estatutu RTTL nian. Katak ema ida, iha artigu 13 ne'e, ne'e ho portugés, katak ema ida atu sai membru ne'e, nia labele funsionáriu públiku. Ne'e signifika katak, se ema ruma, se ha'u mak aprezenta ema ruma nia estatutu funsionáriu públiku ba Konsellu Ministru, ne'e labele. Tanba lei, ne'e viola lei. Se ema ruma maka dirijente partidu, maka bá iha ne'ebá, labele. Ne'e mak ohin ha'u fó ezemplu, maun Zé Belo. Maun Zé Belo, uluk nia hanesan nia militante, simpatizante partidu, ne'e direitu sidadaun ida nian. Maibé kuandu nia tama ona dirijente, depois bá kaer média, sá tan média Estadu, RTTL, média Estadu nian, ne'ebé povu tomak nian. Se ema husi dirijente partidu ida mak kaer, maka ema bele hanoin katak, oh, média ida-ne'e ne'e, RTTL ne'e, partidu ida-ne'e ka grupu ida-ne'e. Ida-ne'e maka lei ne'e regula ne'e. Katak nia labele funsionáriu públiku, no nia labele dirijente ba partidu polítiku ida. Por ezemplu, nia hanesan koordenadór ka vise-koordenadór, se nia hanesan dirijente partidu polítiku. Ne'e labele tama iha, ne'e labele tama iha estatutu ida-ne'e. Agora, ne'e mak dehan. Iha kargu seluk ne'e regula ho lei ne'ebé regula iha Komisaun Funsaun Públika nian. Mas ida be agora lei ida-ne'e ne'e, dekretu-lei 42 ne'e, regula espesiál ba estatutu RTTL nian. Sira ne'ebé atu asume mai RTTL. Ne'e mak labele. Labele funsionáriu públiku, no labele dirijente partidu. Por ezemplu, la'ós irmaun Eliseu, mas se irmaun seluk maka, nia mós be koordenadór munisípiu nian, partidu ida nian, mak nia maka hakarak sai prezidente RTTL, labele. Ne'e ka? Bele simpatizante, hanesan ema hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu, simpatizante ba partidu, inklui kolega jornalista sira mós, iha simpatizante. Maibé labele hatudu iha ita-nia servisu. Liuliu RTTL, lei ne'e regula kona-ba estatutu RTTL. Ne'e ka? La'ós tanba irmaun Eliseu, sé de'it. Por ezemplu, hakarak mai sai prezidente RTTL ka mai sai membru Konsellu Administrasaun, se nia funsionáriu labele, se nia dirijente partidu labele. Nia atu vise-koordenadór ka, nia atu koordenadór ka, nia atu saida, labele. Ne'e viola. Ne'e mak bolu dehan inkompativel.